Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão lansa fatuk dahuluk ba konstrusaun Ospitál Maternidade iha Ospitál Nasionál Guido Valadares ho andár haat. Serimónia lansamentu ne'e realiza iha salaun Ospitál Nasionál Guido Valadares iha sábadu fim de semana ne'e iha Bidau, Dili. Xefe Governu hateten, edifísiu obstétrika foun ne'e sei permite atu misaun CG bele hala'o iha kondisaun ne'ebé apropriadu, fornese kuidadu saúde ne'ebé di'ak liu, no monitorizasaun ne'ebé boot liu ba inan isin-rua sira. Tuir Xanana, implementasaun projetu ida-ne'e nu'udar kompromisu metin nonu governu nian atu hadi'a servisu saúde no moris di'ak povu nian, hodi goza dezenvolvimentu ne'ebé saudavel. Adequadas, proporcionando a melhoria dos cuidados de saúde e maior acompanhamento durante a gravidez, nomeadamente a realização de cuidados pré-natais em pelo menos quatro momentos durante o período de gestação. Igualmente, permitirá aumentar a taxa de partos assistidos por um profissional de saúde. A concretização deste projeto é fruto do compromisso firme do nono Governo Constitucional com a melhoria dos serviços de saúde e o bem-estar da população, permitindo a todos, sem exceção, um desenvolvimento saudável. All of these, they are part of the vision, the responsibility of the ninth constitutional government. But I have to appeal again to the health professionals to work with love, with care. Because instead of having big buildings, very good, and our people going to die every day. It is a mission. It is not a job. Em nome do povo de Timor-Leste, expresso o meu profundo agradecimento já aqui ao povo do Japão, na pessoa do senhor embaixador do Japão, por nos terem ajudado a dar mais um passo no caminho de desenvolvimento em prol do bem-estar do povo timorense. On behalf of the people of Timor-Leste, I want to express our profound thanks. Enkuantu Ministra Saúde Elia dos Reis Amaral agradese ba xefe governu Timor-Leste no povu Japaun, liuhusi ajénsia JICA, ne'ebé kumpre ona kompromisu hodi halo lansamentu primeira pedra ba projetu konstrusaun ospitál maternidade ho kama hamutuk 77. No tuir ajendamentu, projetu konstrusaun ne'e to'o abríl tinan 2027, no kompañia ne'ebé kaer obra ne'e Wakashiku Construction, husi Japaun. Hoje no Hospital Nacional Guido Valadares. O Hospital Nacional Guido Valadares é o hospital de referência para todo o território nacional e deve o seu nome ao senhor enfermeiro Guido Valadares, que foi um timorense cuja vida foi dedicada à causa da independência e ao bem-estar do nosso povo. Como membro do governo, defendeu com coragem a justiça social e a dignidade humana. Hoje, procuramos dar seguimento a seu legado. O que hoje celebramos tem especial importância para a saúde e para o futuro das famílias timorenses. Celebramos o lançamento da primeira pedra do edifício da obstetrícia do Hospital Nacional Guido Valadares. Não é apenas um acto simbólico de construção de um edifício, é um compromisso com a vida, com a saúde e com o futuro das famílias timorenses. É um investimento na dignidade da pessoa humana rumo à concretização das metas estabelecidas no programa do nono Governo Constitucional para o setor de saúde. Ou seja, sem exceção, tenham acesso a cuidados médicos de qualidade, seguros e humanizados. A saúde materna e neonatal é o coração desta visão. Sabemos que cada gravidez acompanhada com qualidade é uma história de vida que se fortalece. Cada parto seguro é uma vitória. Cada recém-nascido saudável é a promessa de um futuro mais próspero para Timor-Leste. Nune'e mós Embaixadór Japaun iha Timor-Leste, Kimura Tetsuya informa, projetu hirak ne'ebé la'o hela, inklui harii no hadi'a fasilidade emerjénsia, obstétriku, no kuidadu neonatál, hamutuk 20 iha munisípiu 12, estabelese postu saúde iha área remota, fornese ambulánsia, inklui formasaun ba médiku no bolsa ba ofisiál Ministériu Saúde. Tuir serimónia lansamentu fatuk dahuluk ba projetu ba hadi'a Hospital Nasionál Guido Valadares ida-ne'e, iha Sua Exelénsia Primeiru-Ministru nia prezensa. Ha'u mós hakarak hato'o ha'u-nia agradesimentu wa'in ba parseiru sira hotu ne'ebé envolve iha prosesu preparasaun ba serimónia ida-ne'e. Japaun atribui grande importánsia ba apoiu Timor-Leste nia setór saúde, iha aliñamentu ho ita-boot sira-nia polítika nasionál ba prestasaun kuidadu saúde primeiru ho kualidade aas no servisu médiku ba sidadaun hotu-hotu. Liuliu bainhira nasaun ne'e prepara ba nia adezaun formál ba ASEAN iha fulan Outubru oin mai, hadi'a asesu ba kuidadu médiku ho kualidade sai importante liután. Durante tinan 10 liubá, Japaun fó apoiu liu millaun 80 dólares amerikanu ba setór saúde Timor-Leste nian. Ami-nia inisiativa sira ne'ebé la'o hela inklui harii no hadi'a fasilidade emerjénsia obstétriku no kuidadu neonatál hamutuk 20 iha munisípiu 12. Estabelese postu saúde iha área remota sira, fornese ambulánsia no oferese formasaun médiku no bolsa estudu ba ofisiál sira Ministériu Saúde nian. Japaun fó ona apoiu ba Hospital Nasionál Guido Valadares iha tinan barak nia laran. Ami ajuda moderniza departamentu emerjénsia no fornese sala foun ida ne'ebé ekipadu ho ultrasonografia iha departamentu radioativu. No iha voluntáriu Japaun na'in-haat ne'ebé agora daudaun destaka iha ospitál hanesan farmasista, enfermeiru. Portantu, reprezentante xefe JICA iha Timor-Leste, Daisuke Fukumori esplika, projetu ida-ne'e ho objetivu atu hametin kapasidade prestasaun servisu, no hasa'e kualidade servisu médiku sira iha Hospital Nasionál, úniku ospitál nivel tersiáriu iha nasaun ne'e. Entretantu, totál orsamentu ne'ebé aloka ba konstrusaun ospitál maternidade ne'e por volta millaun 20. Reportajen Imaculada Tefa, Marquita da Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.